ነቢዩላህ ኢብራሂም ዓለይሂ ሰላም ባቢሎን ኢራቂ አካባቢ ባግዳዲ አካባቢ achi akkawaaweti ilammihu. Hakkiicho ilamme ka'neentinni mitto Magano calla magansidhe ani nabiyyichahona ani yeemmo'neta haadhe macciishshe''e yine tamaarsiisa jammarri woyte xalaatu bati'rinsa. Minihuno gobbahuno xalaatu bati'rinsa woyte insara ammanihu mittunku dino. Minaamansa Saarranna rodiinsa beetti Luuxi calla ammani. ስለዚህ kuri sasu mannooti calla ammanteenna alamete mannu baalu kahade ikke kaeentinni insa iimaati kainsahu. Hakka woyte kuri sasu iima በተለይ ኢብራሂሚ iima lowo qarri kalaqami, giirate olami ታሪክ anfoytena መጨረሻው agure kaeentinni fuli. Sasunku agurte fultu. Agurte fultanna doogote hadhanna Shaam xa Sooriya yineemmo bayicho yineemmo bayicho iillita Luux alayhi salaam isono nabiyyicha assisi Allah. Ate xa tenne gobbara Shaamira soommoyena ati kowiicho gati yiisi. Isi hakko gati. Laminsa hadhu. Hadhanni marichi mamiichira e'u? Gibitsete gobba e'u. Xa Gibitse yineemmo gobba e'uta hatte gobbara noohu mittu nugusichu dancha biifaa meento afi'ranno woyte baqa wottaaddaroosi wottaaddarootu kuni gaardoota isi agalgaayete yinanniri te beettomma te manchomma ninke nugusiraati ikkitannohu yaanni masse isira jawaata aanno qurbaane shiqishawo. እና ኢብራሂም ዓለይሂ ሰላም ሳራ ledo mitteenni ha'nanna Saara horo biifate su'mise ledo no biifate Saara yaa biifaaricho yaate baxisaaricho yaate turgumesi umisina su'mise ledo no biifatenkana ise la'uti hiittoo beetticho atera ikkitaata anfoommo nugusichanke yitusita hanni abbese yii isi roseyonte gede hakkiichinni abbisa adhisate adhaseranna isira uyitara dagge amo nugusichu hasi'rinohena yinise woyte አብርሃም ዓለይሂ ሰላም قولي لا تقولي أنه زوجي ولكنك قولي أنه أخي minaana'ya minaanna'yaati yitootina rodoo'yaati ليس أنا وإياك على وجه الأرض مسلم anenna ate agurranna uullate iima islaama ikkehu mittunku dino mittu hatte yannara muslimu dammo muslimunna muslimu roduuwaho ስለዚህ ani atera isliminnu rodookkiiti ati anerano isliminnu rodoo'yaati ሃይማኖትete roduuwaatina baqa rodoo'yaati yiise marte rodoo'ya ledo noommo yitu ምክንያቱም minaama'yaati yituro minaanna'yaati yituro shaasiraati rodoo'yaati yituta baqa rodoosemma shorritine agurre yee umisira assirara wo'naala assi woyte didandii xaano ise iima busharicho soorro loosara wo'naalita didandii ka'ao uwao ka'ao uwao daallasisi iiminni rai gede azuretete gede asse karaa tugaasi hatto ikkanni saseege wo'naale hoogiti መጨረሻው ise እንደውም ዱዓ assitu መጀመሪያ ise ዱዓ assitu اللهم إن كنت حرمت فرجي إلا على زوجي اللهم احفظني من شره yite ዱዓ assitu ani umo'ya minaanna'ya agurranna aye ledono togoo busharicho loose egennoommakkiro umo'ya agadhe keeshshoommaro atera yee Magano'ya ko manchi tonkolenni konne sharrinni ati agarie yite du'a assitu wo'naali didandii መጨረሻው hakkuri abbitu wottaaddarootasi woshshe kaeentinni maati abbitinohu konne mannahonso sheexaaneho abbitinoonniehu yee haadhine hadhe tenne mullase callichose disonkayisesena yee kaeentinni maricho uyise ሰራተኛ borojjicho mitte borojjichonna xaano mitte farashsho woyinum harricho mitteenni ee kaeentinni baqa hari yiise. Isi Abirahaami ko'iicho gobba ofolle kaeentinni isino du'a asso yaa Rabbi minaama'ya ati agari sharretenni yaanni agarayi noona dagge oso'litayi dagge alhamdulillah anino gatoomma kuneeti dammo gatoommahurano sixootano uyineennae dawoomma yite kuri lamericho uyitusi. Uyitu uyitu haadhe dagguhu ayeti mitte Haajaraati. Haajaran Haajaranna ise sasunku mitteenni hee'ra jammari. Mittee hee'ranni hee'reenna መጨረሻው ise qaaqquulle diltiyonkana anino atino illummakkinni gantammonku yitu dancha meyaati togooti. Lamunkunni ila hoonge gantammonkunni hanni Haajarawiinni qaaqqo ilinke qaaqqonke assi'ne amandeemmona yituse. በቃ dancha meyaati togooti. Lamunku mina qaaqquulle hoogankunni mala hasa danchatena. ስለዚህ Manni wolu widoonni qarru tidhamiro isewiinni ilinke yituta Maganu eennasi isewiinni qaaqqo ili. Ilita kayinni doyite Ismaeeli ili. Haajerawiinni qaaqqoolle ili. Ismaeeli ilita xa ilaancho ikkituta wona qaaqqo abbinke yite fajjututi Saarra meyaate gede hinaassu. Rayi dagguseta maati yinanni xawunt gina dagguseta hinaasa jammartu. Macarashaho dateeti ili yiittaehu mayiraati togo assattaehu yiita ani ililla yuummahena baxi yuummahe yitusi. Baxillisi isewa hige galchami, qaaqquulleno afi'riti galchami, tini seemote, ti'i geerchote, bicha labballu amali anfoyihona ili yuummahena baxi yuummaheni fushi mininni yitusi. Macarashaho qarra ikkisita Magano huucci'ri. Maassaro gira gabba isita Maganu haadhe fuli sasenka yiisi. Lamunkunni mitteenni lamenka haadhe ati sayikkeeti fuli yiisi. Hiikka hara hari yaannosiro dafeho samme calla qaaqqosi adhe minaamasi ledo fuli. Shinqicho sinqe mite adhe. Mare ikkiyo bayicho iillita baqa kawiichiraati hari yoommohuna iilloottona higi ati agurtensa yiisi. Mare huniyonsahu iilliyo gobba Makkate. Xa agurte agurte hari Makkate ደግሞ mittu manni dino. Mittu manni. Xa Itophiyu giddo mittu manni nookki manni bayichi hee'raakka yaateno ayirrawo. Baqa minaalbaat dubboho yinanniwichu mittu manni nookki gobba dafo noohano dilawaena mannu batinyinni baqa mittu manni dino. Xa isi worese fule kaeri. Ilaamanta kiluna yitusi. Ayeraati agurtenke haratto yitu. Sammi hari. Ilaamanta kiluna ayera agurattonke yitu. Sammite hari. ከመጨረሻው አላሁ አመረክ ይቱሲ ነቢቻ ikkiyota affeon agari Maganu hakkiiti hajajeyohehu yiise yite xa'mitu. Yituta albasi shawwu yee isewa hige kaeentini na'am Allahu amarani yii. Ee isootiwe hajajeyoe yiita ise mayyitu idhan idhhab inna Allaha la yudayyi'una. Hakka woyite imma hari Maganu ninke dihunaanke isi agaraankena hari yitusi. Baqa qaaqqo isewa higguse. Amaddeyo sinqichono goofu shiimije teemirenna waati amaddeyohu sinqeno goofu wayino goofi ununo mooli. Qaaqqu xa wi'la jammari. Qanaare hoogi. Iseno qaaqqiseno reyara iilli. Macarashaho ise raa maati gooru qarrisewose. Waa afirummaro yite raa fulta baga fulta iimira fulte kawa ka'a la'a waa. Mayiraati wayi heeraa bayicho tillaallo doogga. Konne egennameworichooti. ስለዚህ waa afirummaro yite bagate fulte kawa ka'a la'a hoogga ka'ichi bagano fulta kannino fulta togo dodantanna qaaqqise ko'icho raaraa raaraa bayicho macciishsha gibbe ka'eentinni bagatenni eela dirrite laxxino bayicho qaaqqose qaxxita leellishase bayicho afidhanno woyte isi qaale macciishshitakkira rabbashayi noosehura amate godowaatina dodde sa'e hadhawo. Hatto ikkitanni lamala higge rayituta qaaqqise zuuriya tillaallo doyitanna la'u. Qaaqqi'ya reyi yitu. Baqa reenna reeshsha tillaallo ittaraati dagginohu yite dodde dagge qaaqqose la'ara dagganno woyte buicho fultewota affu. Buichota fultewota affuta xa wayi qarre noose isera. Hakkoye bushsha ashawao xaphi xaphi assite ka'eentinni zam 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 yitu. Hakkaanniiti zamzam yinoyisihuna xaphi xaphi hadhooti ተረጋጋ ge'i ge'i yitusi. Hakkii በቃ zamzam yinayi su'ma afi'ri. Hakkoye waa agganni waano hira jammartu. Mannootu tima haadhe daggawo daddaloho hadhanno Yemanetenni daggawo Sooriyunni daggawo daddaloho doogo sa'anno woyte waa uyitansa insa tima adhita isewiinni waa uyitansa tima adhita woy teemira adhita hattonni soorritanni heedhu. Macarashaho Arabootu meyata horo ayirrissaana fajjattanke koete akkawaawera ofollinammora yituse ofolle yitunsa hakkiicho hee'ra jammartu. Iseno qaaqqose lossidhu. Macarashaho Ibrahim alayhi salam ansara dayi woyte qaaqqinsa lophiyo. Maganu hajajeennansa hakkoye Kaaba loossu. እና Ibrahimi ledonna sasinsa ledo hajje qaanganni woyte Makka qaanganni woyte mitteenni taarikensa xaaddanno hakkiinni jammarte xaadda. Barakallahu fiikum. Ishi lowo geya galaxxeemmona haranchunni wo'mante yannara kuri kiristaanootu Isliminnu taarike hanafantinohu hakkiichiiti yitanno. Mite iseeti. Layinkimeeshsho ደግሞ Nabiyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hattee borojjichote zirriyyaati yitaawoti busha diqillaame laooshshi noonsana hanni konne hiitto axxara dandaatto? መቼም Raho miidiyu ayirrinyira ikkinnina konne seekke qoleemmonka. Kay miidiyu daraja agarewo hasaawa hasaambeemmo woyte kuni diqillo buurara hasi'riro mittu manni mulla kaeentinni baqa ate iima biifaaricho giwisaa yee diqillo buurahena hakku minaalbaat giddiidi bunshe gillesebete bunshe abbitannote ikkinnina ሃይማኖት hattooreno ditamaarsiissawo, isliminuyitino kiristinnuyitino hattoore ditamaarsiissawo. Hayimaanote ayirrinse hayimaanotekki ayirrisse ise insano ayirrisse hee'ratto gedeeti hayimaanote gidde assitannohuna ለማንኛውም xa borojjichote beettooti yinayihu diborojjichote diborojjichote beettooti. Ibrahim alayhi salaam ise ledo hee'ri woyte borojjicho yaa gibbo heedheenna lame gobba ledo xoorinnete heedheenna woranse adhinanni mannaati. Manchi beetti manno diborojjicho ikkewo yanna xoorinnete heedhanno woyte mannu manna hidhaa yanna mannu manna hiraa yanna noonka. Hakko manchi ilamanni diborojjicho ikkeeti ilamewo. Ikkitewo akkabaabe ikkitewo yannaati borojjicho assitewo. ምሳሌ lawishsha eemmo woyte buxichu no, dureessu no. Buxichu dureessu mine e''e loosawo. Buxichu dureessu mine ea loosasi isira diborojjimmasiiti, buximasiiti ikkinnina. Mannimmatenni la'nummo woyte dureessuno buxichuno lamunku mannaho taalaho. Ga'a hakku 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 bureessi hakku buxichu manchi dureessa ikkeemme ikkeemme ikkeemmero hakku dureessu manchi buxicho ikkeemme ikkeemmero isiwaati daye loosawo. Datooti bas wole ልዩነት dino. ስለዚህ hakko waro aggaxaame ikkeenna hirantinoti Haajariti ikkinnina aggaxaame ikkeenna hirantaati Saarano ikkitara dandiitanka. Gobba qarru noohu Saaraoo gobba ikkeemmero Saarano ikkitara dandiitanka hiranteemmeti. Ninke Itophiya Itophiyu Habashu Afaari Afriku አብዛኙ hiramewo አብዛኙ ምናልባት ninke ate sirchono la'nummoha ikkiha ikkiro bire bire hirame hirame dayinoha ikkara dandaanno. Diborojjimmate dibunshete hatti ወይንም dixe'ote tini ikkinnina ወይም ነገር ግን ikkitewo yannara ikkewo mikiniyatinni kalaqamaarichooti hakku ikkinnina kalaqamanni diborojjichonna di xeicho dixe'a ikkeeti kalaqamahuna hakku diyinayirichooti. Aqile afi'reworicho aqile afi'rewo manni አእምሮሲ ሰላማዊ ikkitewo manni እውቀቴ afi'rewo manni ሃይማኖቴ afi'rewo manni diyaannorichooti. Manchi beetti baalunku taalo. Isliminnu taarike hakkiichiiti hanaffe No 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 insamma insa tenne abbitannohehu mayiraati diitto? Kiristinna yaa mayyaate yite xa'matto woyte Iyesuus Kiristoos yaannohu gede amadantewohuraati yitaahe. Datote datote ኢየሱስ ክርስቶስ እሺ ክርስቲኑ ጀመረው ኢየሱስ ክርስቶስኒiti yaa yaatto woyte ee yitara ayirraansa. Hakkuyi gobbaanni dinoha kiristinna yaa umisi Iyesuus Kiristoosi ledooti amadamewo. Kiristinna yaa umisi Iyesuus Kiristoos yaanno qaali ledooti amadamewo. ስለዚህ ninke hatto yinammo ninke hatto yaate doogo dinonsa. Ninke kayinni hasi'nummoro insa hatto yaate lowo doogo noonke. ምክንያቱም ክርስትና yaa ኢየሱስ ክርስቶስ yaate. Tenne dee'ni yaannonkehu dino መጽሐፍ ቅዱስ ነው hatteeti yinohu. Kayinni እስልምና የጀመረው መጽሐፍ ነቢዩን እስልምና ያኖ መሐመዲ እስልምና ዲኑ አይደል አዳምን ጀመረት እስልምኑ ዳይኖ አኩ ያሳምቦንከ እሺ ባረከላሁ ፊኩም ሀራንቺ ነቢያት እንግዲህ ያው anninke aadami hanaffe ka'entinni ያው ነቢና ኢብራሂም አለይሂ ሰላም insa geeshsha dangammo geeshsha haammata noona ያው loossiyoti taarike ikkaati hizbete sa'aarichino haammatu hee'reennanni ግን hajji calla hajjete amanyooti callu amadame ka'entinni konni ninke ummati geeshsha daanno gede ikki guddaye maati? ሀጅ ሩክን ምን አርካን ልእስላሚ ikkitinohuraati. Arkaanu islaaminnu ma'azene giddo mitte ikkitinohura hajje assinanni bayichino hakkiicho ikkinohuraati. Mite hatteeti. Layinkiti bireenni biree nabiyatootinni nabiyyu albaanni noo nabiyatoota ikkite ikkiwo nabiyyichi hajje assinokki nabiyyichi dino. Hajje tini dininkera callaati noo. Biree nabiyatooti baalunku assino. Nabiyullahi Suleymaan, Nabiyullahi Ismail, Nabiyullahi Isa, Nabiyullahi Musa, Nabiyullahi Wawa baalunku nabiyatooti Makka kadewokkihunna zayyarewokkihu dino. Hakkuyiraati amadantay amadantay dininkewa callaatina albinni jammarte dagginooti. Ka'bu gana ba'aminohu Nuhira albaanniiti yinanni Nabiyullahi Nuhu. Ibrahiimi noo bayicholla ወኢዝ የርፈዑ ልቀዋዒድ ኢብራሂም ያነው የርፈዑ ያ መጀመሪያ ኖሆ መሰረቱ ኖ መጀመሪያ gotti la asiyo alira qole la gotti asiyo ki መሰረቱ ነው መሰረቱ hakku noohu alba ganabba'aminohu Nuhi albaanniiti ganabba'aminohu hakku Ka'bu Nuhi waro xuufaaneetini ህዝቤ qarriseenna ያ ሰማኡ أقلئي ماءك ويا أرض أبلئي وغض الماء وقضي الأمر دي الله hakka woyte iiminnino wayi dirrita bushshu giddono uullonnino wayi fulita gobba baala Nuuhi hizbe baala wayinni ditantu hakka woyte Ka'bu hiiqqaqqame baino hatte wayinni Ka'bu hiiqqaqqame baino hakkoyeti Ibrahim alayhi salam layinkita addase assinohu ስለዚህ albi nabiyatootenni jammare Nabiyullahi Ibrahim Nabiyullahi Muhammadi geeshsha sallallahu alayhi wasallam hajje baalunku assaanka. Ayirraddu daa''ataanonke harunsitinanni hee'noonniti 10,404 layinkiha Iid Al Adahu ayyaana korkaata assatenni ki'ne widira qolle sayinsanni hee'noommo feeffattote qixxaawooti. Qixxaawo feeffattoyeti harunsitinota labbanno. Ayirrado Ustaazichanke Ustaaz Muhammad Musxafiha ki'ne daa''ataanonke su'minni addinta galaxxineemmo. Ga'a wole qixxaawonni xaandammo geeshsha dancha Iidu ayyaana ikko'neneemmo. Iid Mubaarek. Wassalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakaatu.